Peter le Johan i ralṭhat zia cu an hmuh in cathiam lomi aa zin an si kha an thei bak an ti nasa. Jesuh hnen in zo an si kha an theithiam mei. Cathiang in kan siar in Pathian kan zate hna a thar thluachuah in hram seh. Amen. Tuisun Pathian thucah thawn pawl ka duhmi cu Peter i nung ti hmangin Pathian kan ṭha pawl kan nei ding. Pathian hmai kun thla cam pei. Cungnung bik kan Pathian Peter i nunnak hmai kan nun na duh bang in zir le sal dingah na zaangfah lo ti ding dangtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Thuthluk thar i minung hmin cuang hmuahhmuah lak i ka uar bikmi Peter a si. Peter hin ka beidonghnak tam tak caan ah thar i pe i cu vek thotho in thuthlung hlun i hmin cuang hmuahhmuah lei ka uar bikmi Caleb a si tiah nikum ah kan thupi ah kan rak hmang dah zong Caleb i ṭongkam Numbers bung hlei caang riatnak Lalpa kan pa le lung a awi ahcun timi kha nikum i kan thupi a si. Thuthlung hlun i ka uar bikmi Caleb a si. Caleb ka uarnak lam si tu sun cu Peter ka uarnak lam ka sim ding i Peter i nun hi sia tlun a uar um ti lam ha tusun a sim na rel kan tuk dingmi so sela. Peter hi a thuanthu kan zoh a si le mi a cathiam lo a si tiah kan hmuh hnga ni tu ka run siar ah khan mi a zet cathiam lo an si a ti. Asinain Peter thuanthu kan hmuh bel lai mi cu asinain a ral a ṭha ti kan hmu i Peter thuanthu mi a si cathiam lo si mi ral ṭha si. Cun taksa dan in mi harsa kan ti ding. Mi harsa, mi rethei a si. Ziangruang ti le ngakai pum cawm cawp men a si. Cu lawng hmanh a si rih lo. Peter i thuanthu kan hmuh theimi pawl kan zoh a si le mithin tawi tak, mithin bahlak tak a si. Dungthluntu pawl hmuahhmuah lak i Bawipa Jesuh Khrih a kawk tam bik hi Peter a si. Dungthluntu hmuahhmuah lak i mualpho tam bik khal Peter a si. Bible sung i hmin cuang hmuahhmuah in mihlo run suak tam bik khal Peter thotho a si. A va mak lawmam ve. Jesuh hi cu mi thin tawi, mi thin pahlak, mi hmaisong le nei lo, Jesuh kan i kawk tam bik mi, mi farah bik sisi, cathiam lo bik sisi, mualpho tam bik sisi, milo run suak tam bik tu dinhmun i a din thei lai siang rua si ke. Bawipa nun thutu mi cu a nei teng teng ding ti cu a fiang mei a si. Cu ruangah Peter nun i zoh zoh ne ka duh ngaingai. Nikum lam kan ka sim ta zo ka thei lo. Mante thumai roi vun lut ta tuak sen a tuak ti te. Bible ah cun a ngan lo nain Peter i mualphonak phun thum tiah ka sim ṭhami a thuanthu ngannak ah hin Bawipa Jesuh dungthluntu pawl hnenah nau le nu tikah pa vung la lungto nan pu the nan vung pu u tiah fial tiah dungthluntu thuanthu ngannak ah ngan i dungthluntu pawl maw cun Pathian thununnak in lungto cu an vung pu an vung la i Peter cun Bawipa Jesuh in uar seh nang nge nge na cak a si. Nang si putum thei bik na va cak e mi ti se ti uar duh ah tum tak a hun put i Jesuh nih an keng ve. Dungthluntu dang an keng ve. Bawipa Jesuh nan ti ṭhan maw nau le nu tu cu nan laknak hmun ah vung re sa la a ti. Dungthluntu pawl cun aw cutin maw te vung re sa la la Peter cu a phun ciar a ti. Jesuh laknak hmun re sa ding men cu lak Jesuh a san hi. Jesuh mun le hmang chuak fawn lo. Resa ding vek men i lam fial keimah cu tum tak ka pusa bai bang takin tiah a phun nawi tiah thuanthu ngannak rak ngang. Ziang rua sa dungthluntu dang maw phun nawi lo i vung resa lo tiah phun nawi le an vung resa thei mei. Annih cun Bawipa Jesuh thununnak in amah an ṭuan i Jesuh Peter bul a phun nawi kan ti si le Bawipa i thupekmi thununnak in amah ṭuan loin minthan duh le lar duh le porh duh men a hna ṭuan i cun ah a phun nawi a si cu. Nitin kan nun i Bawipa i hna kan ṭuannak ah Pathian i fialmi rong kan bawlnak ah kohhran i kan pumpek awknak ah a thununnak ah si loin a thupek ve rongbawl duhnak si loin fak duh men le uar duh men le cawimawi duh men le rongbawl hi cu ngon le ngiau kian phun nawi hi tam tak a si. Tuitu ah na pumpeo an tla si men ding. Hi te hi kan kohhran pawl dah pumpeo taktak ka lo hai nan hming sa na nuam lo. Ka sa lo ding. Asinain Bawipa lo thei. Tuisun nan pumpek kongnak le kohhran lak in nan zuamnak hleice pawl tla hi kohhran in pak. por le fak le lawmh duh men i pumpe aw nan si ahcun nan be dong ke tawk ti cun nan nei ve ding. Kei te hi tluk ka pum ka pe aw hi tluk in ka hmang aw ka hming hman sal lo na nih lam lam a rut sal cu in thei dang deuh ti tlan na ti men ding. Bawipa in na ṭuan lai a thununnak in na ṭuan lai. Ropi le cawimawi le fak duh men rong bawl hi cun beidongnak le phunnawinak mi a suahpi an si. Cucu si ko. A pahnihnak ah ei ding ba ding an nei nawn lo i cu lai ah buhvui tla an sut tik an muk a sabat ni ah nau le nu nan ril rong zat nan lungto ka vung pusa lo tikah pita ka te fial lai tiah thu thu ngan nak cun a ngan i dungthluntu dang pawl cun aw sisen ti thulunnak thuawinak thawm an phun the an phung pula la Peter cu tawk sia han bang ṭha hmasa tu tak ka phu i nan la na ma vun re ta un ti la na mun re sa ding men ah ka putu pai nawn lo tiah fate deuh li te ken i Jesuh nih a thlen te Jesuh thluachuah pek i sang ah cang ter ti. Cule Peter a sang khop lo. Peter i thluak hmang ring reng si. A thuan tu hmaisa pawl an ti suak ngai ngai si um dan he thuan thu ngan nak samu sia ca ti rero. Mi piat ta, mi zu ta tak si. Thinlung put lin tak. Jesuh Peter a sang kho lo. Bawipa i thupek vek in na ṭuan a thluak lo ning Bawipa i na ṭuan famte. Nitin rong kan bawlnak ah, nitin Pathian na kan ṭuannak ah, kauhran i kan pumpek awknak ah hin Pathian thupek vek Bible vek a rong bawl men lo hi lam ru a tam cun buainak a suak kho ko. Cu ruangah si thlacam tam i piang in an ruahnak hi an hmang mal. Kan thluak kan ruah lai lungua kan hmang lo tinak si lo Bawipa thu ron tamnak hin Bawipa nih chin ruahnak ṭha le ti ding na tuah ding mi a thei ter i Pathian thu ron dang i hi lam thu ron tam tu cu buainak cu suahter nge nge si. Siang ruah te minung cu pal thei kan si ruangah le mualphonak phunthum lai nei na cu lam cu kan sim man lo thupiak kan lut lo ni sawn Bible thu lama Peter i nunnak uar um zetmi cu a pakhatnak ah Bawipa Jesuh sami bawi a phitter i a ong. Ṭawngdang kan sim sile hniksaknak ah Peter a ong a hlawhtling. Siang tik caan ah cu Bawipa Jesuh Peter a hniksak. Kan Pathian hi hniksak rual a si lo. Kan Pathian hi fiah rual a si lo, a famkim tuk. Asinain Malakhi sungah thendar thenka cu in pe ding ko hel. I ra hniksak hnik u law, i rak keng rak keng hnik u law, thluachuah cu ka lo pe maw pe lo a ti. I hniksak u peknak in i hniksak u tiah Pathian a ti. Taktak te cun Pathian in hniksak hi a duh lam lam lo na siang lo hniksak u a ti. Israel pawl an tirfak tuk le an pe lo tuk a thin heng i i rak hniksak au tiah khaka thin heng ṭong ka mawk u si. Minung in Pathian hniksak ding rual a si lo. Hniksak timi cu rin hlel duah rin a tlak taktak maw tlak taktak lo ti hniksaknak a si. Kan Pathian cu ve hniksak rual a si lo. Asinain amah Bawipa sawn in minung i in hniksak ṭheo siang ten minung cu kan famkim lo ruangah hman a tlak taktak ke maw tlak taktak lo ding siang ti ve kha si ding thei duai in hniksak. Bawipa Jesuh Peter kha le hniksak i cu hniksaknak a ong. Bawipa Pathian Peter cu siang tik caan ah suah hniksak kan ti a si le Luke bung nga caan kan in caan lei a sung kan sia kan hmu thlu ding. Zan far ten Peter cu sur a hor i Peter i Galilee tili ah Gennesaret tili ah sur vor i pum cawm aw si. Gennesaret tili cu a bai han nek nek ding ka zumh ziangah ti le cu tawk hlir sur vor i nupi fate cawm a si. Cu tawk hmun ah nga a um i cu tik caan ah nga a um i thlavan caan ah cu tawk hmun ah nga an um ṭheo i cu tawk hmun ah nga an phul ṭheo i tikah a bai han thli lo tiah ka ruat. Nga kai pum cawmtu Peter cun zan var te sur a vor a be dong ne ne. Thaizing a thlen cu survor a tum nawn lo. Ziang ruangah survor a tum nawn lo kan ti thei. Tikah pa a sur a sawp fante. Peter i tikah pi sur a sawp rero lai ah Jesuh a va thleng ti kan hmu. Lailam kal ah sur kan vor ṭheo kan ti khal. Kan sur tikah pi kan sawp chin i cun tlun kan tum thlang ti kha fiang mei. Peter i sur hmanh a tum nawn lo law law. A ve lo i tikah ma sur a sawp rero lai. Cu lai ah Jesuh a vai Bawipa Jesuh in thil dang kan rel lo ding. Lithumnak lam ah na sur hei vor aw a ti. Kha Peter lithumnak lam ah rak vor lo ti a si bang ke maw? A si cuang zik lo. Zan var te a sur vornak hmun a si. Asilole tikam lawng ah rak vornak cu a si thotho men the cu kan rel ban lo. Asinain Bawipa Jesuh li thumnak lam in a sur hei vawraw a ti. Nang le kei tuah ding kha siseh thil tuah har tak ding a si. Siang ruangah so zanvar te sur a vorh neknek nak hmun ah Jesuh in sur vorh sa law ti hi cu pai um nawn lo tak a si. A vorh dah lo nak tili tili dang deuh a va vorh ti sen la cu phur ta um deuh men ding. A beidonghnak hmun, a hlawhsamnak hmun rori ah na sur vorh sa law tiah Bawipa na fial si. Sian ti caan ah fial ti le a beidongh caan ah fang te. A beidongh neknek caan ah a phannak ah a beidongh neknek caan ah a pahnihnak ah a beidonghnak hmun thotho ah ka thu a lung ma lung lo, ka thu i hlawhtlinnak a um zia tlai thei seh, ka thu a lung ma lung lo, hmantlang a si ding maw si lo ding le hnu khan ah a duh lo caan le a khuaruahnak vek a si lo caan khan ah ka thu hi teh a thlun taktak ke a thlun taktak lo ding ti thei duh ah a beidonghnak hmun ah hniksak a si cu. Ka sim nai kan fiang thei maw ka thei lo. Lehnu khan ah amai khuaruahnak in a cang thei lo a ti nu khan ah feh aw ka ti caan ah feh duh ke maw? A khuaruahnak lo bak hi khuaruahnak lo ti a nei nawn ke maw? Ka thuai na chung taktak duh ke maw ti thei duh ah a beidongh caan a beidonghnak hmun ah tiksak a si cu. Bawipa Pathian nang le kei khal a thluachuah in pek theinak dingah le a man tlak taktak kan sinak dingah in hniksak ta lo in direct in thiam in coter ta lo si. Bawipa in hniksak caan cu kan beidongh le thinhar caan in hniksak ṭheo si. Thluachuah co caan le sumpai hlawhtlin le khualtlawnnak hlawhtlin caan ahcun pek thei tlai ol ngaingai lo kho. Ṭhen kan pek thei tla ol ngaingai, Pathian fale cawimawi tla ol ngaingai, hlawhsam caan sual lai lo Bawipa kan rinum le rinum lo in rak hniksak ṭheo. Hlawhtlin caan i ti cu ol le. Kohhran chairman in hril sui khawm cu ol tuk. Chairman tuan sui ṭhen le kan pek thei ol tuk. Asinain khanek caan i kan khawm thei ma le kan pek thei caan kha Bawipa in duh tu kawi ti caan a si lo. Cu vek kan tlin nawn lo tu kan in phatsan cuang lo tu si Bawipa phat ta kan ruah mi sawn. Nu chairman le nu secretary tuan caan i khawm le pumpiak awk cu a ol le. A cu ta kan khawm kan pumpiak awk cu cian kan khawm thei nawn ding. Asinain chairman le secretary le kohhran hruaitu ṭuan caan i kan khawm le kan pekmi ruah Pathian in in duh tuk aw, in ngai na tu a si taktak tiah in taktak hmat lamlam lo ho kho. Cu ve in tling nawn lo i naingan ci ṭhalo tak an tuah ruang i kan tling nawn lo nu khal i Bawipa i ngol cuang lo, Bawipa i ruahsan ah nei thotho i amah pan i nei thotho tu pawl Bawipa hman tlak ah ruat chuak a si. A min sung law she. Cu te cuan caan a si Bawipa nih nak sak ṭheo. Thluachuah co caan le sinpi caan i kan Pathian a ṭha a on tuk. Cu suak pawl man kan Pathian a ṭha ti thei si maw? Unau kha pawl tla cu ziang mel mel sarih a suan suang i tu sun cu Pathian thluachuah kan cong Pathian zarah barrel khat ah liter 40 a suak kan ti ni. Hlawhtling caan cu Pathian a ṭha ti a on tuk hau ko unau nu le pa. Minung khal hin ngai aw, rualpi ṭha taktak ding i mi na hawl a si le, fala khal in pasal ṭha taktak ding mi na hawl a si le, tlangval khal in nupi ṭha taktak ding mi na hawl a si le, a hlawhtlin ca le a ṭhat caan zawn hlah, nangmah hlawhtlin ca le ṭhat caan lo duhtu lo khal ah ṭhu maw hlah, na beidong caan, na sipuai chia caan, na dam lo le na siat bik caan khal i lo thlah thlam lo tu hi rualpi tlak, nupi tlak, pasal tlak a si ti thei aw. Let ruang rual pi cu a on tuk sisi. Sumpai vun ne deuh sipai vun ong min deuh i sum le pai tu hman ding ne cun rual pi le tla ol ngai ngai sum khat tla nei tam ol ngai ngai hau kho. Nan sum maw? Sipuai vun ong min deuh sumpai vun nei tam lo cun sum khat tla nei tam ol ngai ngai sum khat hla pi khalin mian da pani ka pi ka pu mian da ti mai hau kho. Kan unau kan nan si sum khat na te si maw kan si mian da ti mai. Asinain sipuai kan tun tak sian an tun ṭhan len cun zo mani su kan man pom duh nawn na he. Cun hlawhtlin caan ah minung kal hniksak awk ci si lo. Pathian ram a fale pawl kan hlawhtlin caan ah duh tak ti nin hniksak lam lam lo. Beidong caan i rin um pawl si Bawipa nih hniksak so. Sorry, thluachuah pek tlak hi a ruahmi so. Shadrach le Meshach le Abednego tla kha Bawipa tin a sunlawi na hmuh tera cak na sa ding ka zumh. Sami puai an ong ve sisi. Lal Nebuchadnezzar ka Pathian nan bia lo le hi roti na mele pi sunga ka lam thla ding. Hi roti na mele pi sungin zo zo lo run suak thei ding a ti. Shadrach le Meshach le Abednego in e lal siangpahrang bawipa hi roti na mele pi sung sin kan Pathian in in run. runsuak thei a si ti kan thei an ti. Kan Pathian in in runsuak thei a si ti an theihmi lawng kha an rinumnak a si lo. In runsuak lo khan seh la na Pathian nan pe cuang lo nan ti. Cu ve cu hniksaknak sami bawi awk pawl an si. Bawipa thluachuah in pe ko ning, Bawipa in cawm ko ning ti ruahsannak men i pumpek awknak hin re rei lo. Thluachuah in pe lo kan si le ka phatsan lo ning titu pawl hi Bawipa hman tlak ah ruat sawn a si. A thluachuah lam lawnglawng piau i, a peknak ding lam lawnglawng piau i, a ne ding ngahnak ding lam lawnglawng piau i, a lam hruainak ding lam lawnglawng piau i, amah bia le pan ta cu in duhtu ah tiah tatmat lam lam sim lai. Beidongh caan le thah lo tu. Ten ti ka khan ka sim theu. Evangelist ka va suah pek ah ka pa hin vala le mualpho lo ke maw ramdang sponsor le ziang na nei lo mi vekin degree sang le milar che le na si lo na nu le na pa le hi pastor men kan si sian ding kan lo zoh tel thei ding na mualpho lo ke maw thuthang cha i ei puhnak dingah na hmang thei taktak ke Bawipa Pathian ma nangmah te check aw ti i rak huphurh pi ve na sa na pa hin na pa nih na ka rak timi cu Numbers bung 14 Ca le ca kuan ah Lalpai lakah cun hel lo phot meo la timi kha ka rak sim i Lalpai lakah in hel lo phot me sila Lalpa nih in cawm ding thluachuah in pe ding ka pianthar la le ka zuin lai le ka bawr lai mana Pathian rawl lam nih ret lo pi Pathian lakah in hel lo phot me sila Bawipa nih cawm ding thluachuah in pe ding lam i hruai ding tiah ka pa ka rak len. Ka pa lung a rak awi zet. Asinain cu men cu a tawk lo ce ka fiang maw si. Tlangval lai ah ramdang fian ve men maka ka thar lo. Delhi ka ram lai khala ke ramdang ka rak fiau lo ka pai la. Ramdang ma fe sung khan rak cawm in ka ruat thei la. Ka thil la. An mai fe ase rak cawm se su ka ring tawk. Ma ka fe mai rak cawm thu a cang thei la. Na ngai na lo la. Phun a ring tuk. Mah te hmanh ti la lai. Bawipa nih cawm ko thluachuah pe ko a lak i ka hel lo cun ti thinlung pu in a rong ka rak bawi thawk. Asinain ka zumh tein Bawipa nih cawm lo, Bawipa lak i ka hel ruang khan a si lo. A si lo te ka ruat. Pathian lak khan ka hel ciammam cuang lo i ka sual in ka thuse ciammam cuang lo. Asinain ei le bang kan ka sam hau kho. Inn lua man pek man kan nei lo. Ai ha te ti lo kha sila. Sun hua cem lo asinain tu sun ah ka harnak thu lo sim ka tum mi cu si cuang lo i ka zum dan vekin Bawipa thluachuah pe lo i ka rin dan vekin insang kan sinpi lo i beidong in tlangval hai ramdang fe mana tum i tum lo nupi nei nu Malaysia rongbawl nu Malaysia kuli hlo i tlan ka tum hau ko luai lawn asinain Shadrach le Meshach le Abednego in rawtin nang mei mi sung sin kan Pathian in duh suak thei a si in duh suak lo kan sila na Pathian kan be cuang lo ding timi tongkam in kan nunnak hna tuan i aw Bawipa ka duh vekin thluachuah pe lo kha lo la ka duh vekin lam i hruai i cawm lo kha lo la na rongbawl na ri na chawnh cuang lo ti kan nunnak a kek i cui sin si Bawipa Pathian thluachuah pek ta i nei thluachuah i pek deuh deuh in tlasam lo i tuah a min sunglawi seh mi na in ka lian ka ti lam lam lo mi nan thluachuah ka dong ka ti lo keimah i dinhmun ro ro ah cun thluachuah hi siar cawk lo ka dong a si rual kha ka daw lo rengreng Tulai sipuai aw minute ting thong ni thong thum dai khali dawtnak min nawm tiat ka nei la. Ka tisa cang su le inn le lo nei ka duh tuk ah hin khua ruat mi hmua maw ka vun ti theu nain cumi dawt man ka nun a buai a buai cuang lo reng reng. Thasuai ka dong le tu lian in ka theu lo ka duh tawk e me ka tawk nawn ka thei tu ka let le let lo. Pathian thasuai pe deuh deuh i A thluachuah em in a rong ka bawl lai cun Malaysia kuli hlawh ding in tlan lai ka rak tum i asinain ka duh ve thluachuah pe lo kan sila a rong bawl ka bansan an ka ti ve tein kuli hlawh ding in Malaysia fe ka tumnak pawl Singapore ka fe tumnak pawl kum hmasa ropi takin Bawipa nih hruai thleng to min sunglawi seh. Ropi tak ka ti tikah la in nak zawn cio ah ka ti lo. Kuli va hlawh ding i va ṭul nawn loin sunglawi te ka va thleng than caan ruangah hmuaktu ziang zat thawn thei dah lo milian le hawi pawl in sayapa sayapa ti ka thin in a sawn ti dem lo te a va nuam ve. Pathian thawi ta si rak nuam bik. Leitlun i lennak a ruangmi inn ṭihzahnak tla cu lennak a cem cun a cem ko ko. Kan nih cu a mak lu tuk. Hitu sun na pawl than siang ka si lo ka le saya pa in ti. A nuam taktak. Pathian nih si thluachuah ka dong. Tlangval lai ah Herod saping nei hmanh harsa hau ko. Kan i fapa ngun ten Herod saping a nei lung lai phur phur. Bawmhnak um lo cu hman kan chuah vau vau. Rawngbawl tak ah motorcycle 110 kan nei. 110 khan i neih lo cu Laitlang fe nak ko la. Mi pa hi nei sel nei thei sel maw ka ti duh thu ka sam sa ka tho dan duh thu kan sam thoi. Pulsar ti ve te nei sila rawngbawl tui mon ding ah te a kai lo tuk ke mo ka ti sa ka nang ne ya so dei na tuk te mo si ti tu me Pawisa cu ka nei hrih lo nain cuvek rong cuvek cuvek cu lei ka tum a si. A mawi lo tuk pen ka ti. Sa ka ka uar ve na sa. Mawi tuk sia lo na lei thei lei aw. Mi cuvek in ti ding a si lo reng reng. Suri le su tama pawl man in singon tau. Rong tu cu tau fak fak na tha tha i a tum tum i mawn ding a ti. Ta bo ka chi ana sa kan ti rong bo tu i mawn ding tau ding a supa kap lo kan nei cu. Sui pawl man an tau a si lo maw? Pathian zara a nennak ahcun CBC Extreme Bike Pathian i pe ah Saiha si ka tu lai ah kum hmasa. Ka mawng cu kan Kawlram ah rongbawl tu rori khi vek maw a kaih lo tu a pa ko ti. Maka ka thang la ka mawn sai zo re. A van tu bang ve. Toi hi ka ti lo re. Tare Pathian i pek mi si. Ka sim duhmi sa tu siang a si. Bawipa nih in cawm kei thluachuah in pe ko ding, lam in hruai ko ding ti hi ruahsannak kan nei a ṭha nain cumi beisei lawng i amah duhnak ah Bawipa diriam lo tinak si cu. In hruai lo caan, kan duh ve in hruai lo caan, kan duh ve thluachuah in pek lo caan le kan duh ve kan duh phuan suak lo caan khal i a lak i rimnak nei thotho tu pawl i Bawipa thluachuah pek tlak a ruat suak a si. Cu si Pathian sai voi phit dan cu. Curuang si Peter kha a beidong neknek caan a beidongnak hmun rori ah lithuk na ram na sur vok sa lo ti. Peter kha hin a ti ve ko ko Bawipa zaangfah te ka vun phan ka kai uan lo a ti. Asinain Jesuh hei vor law lithuk na ram a ti. Asile Bawipa na thu in ka sur cu ka hei von kei cu ti. Na thu in ka sur cu ka hei von kei cu. Bawipa i thu ah hlawhtlinnak a um a si. Minung i kan ṭannak i kan beih ngur ngawi kan hlawhsam hnu kal ah kan hlawhsamnak hmun thotho ah Bawipa cu a hlawhtlinnak a rak um thotho. Cule khuitawk hmun ah sur vawraw ti, lithuknak lam ah ti, likam ah ti lo, ngatu ma ṭha kai cu lithuknak lam pan a ṭu lo kho. Jesuh thlarau dan ah thluasuah tum le thluasuah sau kan kaih thei lo, lithuknak a pan kan pan thei bal lo, tikam ah si kan vah rua lo, cucin ngatum kaih kan tum, tikam ah ngatum a um dah lo. Cun misun zarkhat voi khat lawng khawm ah tum kai thei a siang lo. I zawn le thaw zong lo thlacam ah tum a kai thei lo, thluasuah tum a kai thei lo. Thluasuah ṭha, thluasuah tum Bawipa hen dong cun lithumnak lam pan a ṭul ve si. Mi thaw la ni thoi thlacam mui ko ta ṭul lo kho. Kan nih tikah pa kan va thluasuah le cang tam bik si kan duh. Tikah pa nga ṭha um lo pi unau. Lithuknak lam pan tu cang rawngbawl tu ka cu si. Kei nih ti na lo ni ṭhut thluak men ta cu thup phan tong thalo si Christian na cu. Nga ṭha ka tum kai cu thlacam ngor ngau a ṭul si. Paul khal in cam ṭen ta bu ti thla in cam ṭen ta bu ṭul lo ko. Cam ṭen ta la to wa cu cam ṭen ta bu ṭul no lo thlacam lo i nuam ti lo na nei son nang ma khan thlacam ya ta na khan ding. Si lo maw? Ai ai kha nang man kan sim cawk lo ding e kan kah lo ni mai ke a sau pang cu lo le. Peter cu Bawipa i Simon phitnak ah a ong tariai beidonghnak hmun le a tum lo nak ah Bawipa a fial i a va feh. Bawipa thu in sur a bawksa a hlawhtling si. Bawipa in hniksak caan hi harsat caan a si, tlin lo caan a si, nat le dam lo caan a si, dinhmun si kan tlak caan hi hniksak ṭheo si. Gospel in missionary a in thlai, missionary in thla sung Pathian kan pawl le Pathian kan kawh lai kha Pathian rin um in ti caan si lo. Na kum ve ṭing an tuah i na kum ve ṭing ahcun missionary sin in phiu cu khal i rongbawl cawl cuang lai bawl i Bawipa hman tlak ah ruat deuh deuh sawn. A fiang thei maw? Gospel evangelist in la ka pumpek awknak hi a ṭhalo ka tinak si lo. Gospel pawl evangelist in la ruang rong ka bawl lai Pathian diremnak bik si lo. In la nawn lo tu ka le rong bawl chawl chuak lo i Bawipa hman tlak ah ruat sawn a si cu. Ka simnak kan fiang theng tiah ka ruat. A pahnihnak ah Peter i nunnak danglam tak cu hmel danglamnak tlang ah Bawipa Jesuh a hruai. Matthai bung 17 caang linak hmel danglamnak tlang ah Bawipa Jesuh a hruai. Hmel danglamnak tlang in Bawipa Pathian a Fapa Jesuh hi ton awk a sawm. Lai lai dan in tu lai ṭong a sim sile meeting tuah ding aa sawm, hmuh ding aa sawm. Cu in hmuhnak ding hmel danglamnak tlang ahcun Bawipa Pathian in a Fapa Jesuh cu a sunlawinak in a hme a hmai a tleu i a sunlawinak in ni bangin a tle ti. Tlawmnai kan sim si le Bawipa Jesuh in a sunlawinak hmel tlep, a sunlawinak hmel mawi hmutu dingah dungthluntu muangmuang an zate hruai lo. Dungthluntu le pathum lawng hruai, zo le zo so hruai. Peter, John, James lawng hi a hruai hai si. Matthai bung le sani cang linak Bawipa Jesuh in dungthluntu hmuahhmuah hruai lo. Peter le John le James lawng si a hruai a hmel mawi hmutu dingah ziang ruah sa si ke Peter le John le James hi an lian cuang si maw an mel te ṭhat cuang si maw ṭongkam te thiam cuang si maw Jesuh te a tlawm deuh cuang si maw si lam lam hna ziang ruah sa Peter le John le James kher kher a hruainak san Dungthluntu i thuantu le cabu kan zoh si le ziang tik caan kan Jesuh naih biktu le Jesuh duh biktu hi a pakhatnak ah Peter le Johan an si an ti. Peter maw Jesuh duh deuh Johan an duh deuh ti hi fiang tein an rel thei lo. Curuah Jesuh duh biktu le naih biktu hi Peter le Johan an si. A pahnihnak ah James hi Jacob kan timi kha James in Jesuh a naih bik ve si. Curuah Bawipa Jesuh kal in a sunlawinak hmel mawi hmutu dingah le Pathian thawi an thuthup theitu dingah amah naih hleice tu le amah duh hleice tu kha a hril hleice ve si. Pathian sunglawi seh. Bawipa Pathian in van ihsin palai a run thlah. Palai a run thlah i Moses le Elijah Pathian a run thlah. Hi thu hi nikum Rangoon Crusade ka tuah lai ah Sia Lal te in ziang lam khalo le na um sung cu na Bible tlawng ah nikhat period khat period khat tal te cu ca i lak sak aw lai ti siseh ka ti Bible tlawng khat period khat ca ka lak sak e hi thu hi ka rel cule ka thusimmi kha Salal te Kawl ṭawng in i lehsak Kawl ṭawng hmang an tam sawm ruangah Bawipa Jesuh cun a thuthup theihpitu dingah hmelmai hmutu dingah Peter le John le James a hruai i cuven Bawipa Pathian khal in palai dingah van ihsin minung pahnih a run thlah i ti thu ka rel. Kawl ṭawng an let. Phaya ga le kong ki ka ne luat ro ko sale na pa ku pa lai pi ro luat ro ko sale ti thla wa sa si kong le ko lang a bawi ve. Ziang ruah sa Bawipa Jesuh midang a kawh lo ke Johan le James le Peter kherkher a sunlawinak hmelmawi hmutu ding a kawh le a hruainak san le a thuthup theitu ding a kawh le a hruainak san cu dungthluntu pawl maw le amah naih hlei ce tu le amah duh hlei ce tu si maw si. Pathian sunglawi seh. Dungthluntu muamoi hmuh cuan duh ding na ngai aw zumtu muamua hin kan zate Bawipa sunlawinak hmelmawi cu hmuh kan duh thlu i a lennak thuthu pawl co kan duh thlu na kan co dan le kan hmuh dan a bang cio lo. Ziang ruah so Bawipa direct in thleilang si lo amah naih tam hlei ce tu le amah duh deuh hlei ce tu cu hlei ce in a hmuhter ve si mei. A min sunglawi seh. Kha kha mi tampi Pathian thleidan a nei tiah ruat nei si lam lam lo. Pathian khal i a ṭaya a dikmi Pathian si ruangah a naih tam tu cu a naih tam ve, a pe tam tu cu a pe ve tam ve, a kau tam tu cu a awi tam ve si mei. Cucu rawngbawltu khal kan si ve thotho. Kan pastor ma cu thleidan an nei aw. An ni sung mu a leng a pal ring ring kan nei maw in pal dah lo. An ni cu a pal lawng ziang. Si fian tu ring si. Paisa an pe ring si kan ni kan pek thei wala in pal lo. Vui lok me hna. A hma si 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 fei tu dah lo tu dan tu tam deuh tu cu kan pan deuh lo thla te kan cam tam deuh lo. Si lo maw? Si lo maw? Cucu a ṭaya mi kho. Mah in mai sia voi ka leng dah lo, sifek ka voi ka tu dah lo, pal ka pal dah lo, mah kan mah in len lo in pal lo thla in cam lo le vui vai lo si. Len na du le leng ve ko nang ma khan. Bawipa i vui vai lo ko hna, mah in bua pan pai si lo, mah in bua ko pai si lo, mah in bua pe siang si lo, a len lawng lawng na bei seh lo pe lo vui lam lo na. A fiang maw? Rundamnak lawng kan tuah te lo na mah nih tuah sak hmaisa na. Christian lo cun kan tuah hnu lawng cang ve tung si ma hi. Ka rel ko zong a sungzornak kha Thi zau thu rel na nuam lo na san ka mi dam lai a zo la kan inn ah a zo lo cu kan inn ah hin thleng re thawi Falam ni an rai Falam pa te siapa zafa te thai rak cham sko mo ni si fe a tu si se te paisa chu la ke tha ka cham chu nem chuang lam cu Falam ni chuan fe an fe kan paisa un chu a rin na tam na sin ka zum na ka za cha bil kho mi si a rit nak rak tam sa aruk lai si bang ai nu te ra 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 hi thlacam tlak si lo cam lo lo ke a suala na tau ko ni thla cam tai a cam tu na lo siapa ke ta thla cam sak tho la mo A ya nang lam lam ka lo chap ke si fei tu tu man ma chap chok lai nga. A dik ve maw cu cu? Dik ve maw? Dik nan ti maw? Ti e. Sitfei in tutu pawl man duh ve na cam cawk lo na lakah duh lo tu rian na sa ṭhan kan ngai sak thei ding. Cucu a dik mi si ko lo maw? Si e. Curuang ko zumtu mi piangthar thlarau lam mifim pawl cun sipesial in thlacam saktu nih a minung in taktak an nei hau kho. Thlatin ta maw sitfei an tu ring ca ca maw sitfei an tu ring ring cu le thlacam in mang ring se ti an duh ve. A fiang maw? Kan nih kum khat voi khat rongbawl la kan nei rongbawl sungah saya pakhat rawl ei kan sawm i kan i rawl ei zik thla in cam sak i kum li nga na thla kan ring la la cu nan i rawl ei in sawm i thla kan lo cam la ma nan inn nan thla kan lo cam sak ve nawn lo ti ka thei au. Ngai lo kho. Zing ding a um lo. Sifein tu tu cam nan tam tuk. Nan ti cun rawl ei in sawm i nan inn ah thlacam nan tin piai kan lo cam sak hi. Khi lo bak cu kan lo cam sak thei nawn lo. Ziang man zing ding a um lo. Cucu si ko. Cu thlacam sak ring ring na duh si le sifei tu ring ro ka lo ti lam lam lo. Thlacam sak ring na duh le bia ring ring aw, sim ring ring aw, sian tuai ring ring aw, a fiang maw? Cu lo cu kan hngilh ve si minung cu. Si lo maw? Taksa dang khal in le cu ram cu tawk seh. Dungthluntu muamua lakah hleice in Peter le John le James in Bawipa i sunlawinak hmel mawi mu zia ruah hleice hmuhnak san hleice i an pan deuh an naih deuh ve ruah fangte. Mi muamua an hmu lo zia ruah mi muamua i pan lo caan kha an nih cun an pan fangte. Pathian sunglawi seh. Cu ruangah mi nak hleice i Pathian sunlawinak hmel kan hmel mawi mu kan tuah si le mi nak hleice i a sunlawinak hmu kan tuah si le mi nak hleice kan pan tam ve deuh ṭul si. A fiang maw? Zarkhan voi khat lawng ra khawm cu mane biakinn ra sing sut chang Jesu mi na hleice na hmu ke na thaw na thawt thlet thlo ka lung maw yo. Thunga ya ko. Sing riwa la than riwa la zarkhat voi khat lawng ta khawm nan si panga cun zarkhat dai ngai a. Ai ha. Bawipa Pathian in a mi hman ding khal ah hin mi hmuahhmuah hman in duh nain hman in duh dan bek in mi hmuahhmuah in hmang thei thlu lo. Micheu pawl cu a hman hlei ce deuh, naih tam deuh le tulu tu tam deuh a hmang ve hlei ce deuh fam te. Ka rel theu rawngbawlpi pakhat evangelist kan ram i Pathian mi hman cemmi ziang ruah so hi lawm ah mi Pathian nih a hman cuang ti hi thei ka tum i a thuthup ka hawl i voi ka cu cegan camping lai ah Pathian in siang ruangah a ni bul i a hman i hi lawm ah Pathian a cawisang ti kha thei ka tum a thuthup kha thong ni paruk kum ah Dikari MTH a the ruang si ma Bible tlawng a kai dikari sang ta ma ruang MTH a se a the ruang si ma hi lawm ah mi Pathian dang lam hman chuang tiah ka ruat lo. Asinain MTH the mi dang ka thei tam tuk i cu ti hi Pathian le hmang chuang fawn lo. Cun MTH a ṭheh ruangah Pathian a hmang cuang si lo ti cu ka fiang mei. A hmel ṭhat ruang te siam te lam la la na um la hmel lam ah cun Pathian tu cu um lo seh nupi khal ka ton ka zum lo a ti. A si lo re ko ka ti a thin a hem sak tu. Zan ah zinglam pakhat pahnih ruangah Zunthawh le ka tho i ṭan mi thawn ce ka na cun ziang pa ni te i that thei mu te ka ṭan men i khu cu tle ding kho chin ṭawng nuai khu ka rak bil ngen ngen i thla rak cam re la aw lalpa rak ti zo fam te hi hi maw Pathian nih a rak man hlei ce lo thuthup cu kan thei lo in Pathian na rak pawl tam tuk a si hi cu ruangah si hi Pathian nih hi tu a lo man nak chan na thuthup in nang lawng a si nawn lo ding kei khal tu cu hmang na ti ka thin ruang mi si cu si cun hleice Pathian pawl tu hi hleice Pathian a hmang ti ka thei hleice kau tam tu hi hleice na awi tam ti ka fiang tuk cu ruang mi na hleice hmu na tu le mi na hleice nai ve deuh mai aw a cu lai rong bawl te thlacam la ka la fai la thlacam mi se ka rel poi lo cu lam cuai thra thra ta ni tlak kei hleice in naih a tu lo ko hleice pan a tu lo ko hleice hmang ding cu cu ruah ka rel zong kan Pathian nih minung tamnak lam tengteng ah tang lo i minung tamnak tengteng lo a phuak suak lo rongbawl lai minung tampi an ra suak le camping tuah lai minung tampi an lut tla hi Pathian thluachuahnak ruangah cun a si ve ko ve a cun minung tamnak paohpaoh hi Pathian thluachuahnak an si thlu cuang lamlam lo ti cu rel ka duh a si. Kan Pathian nih minung tal pawl ne te te phuak suak lo. Minung mal te ne kha phuak suak si. Curuah Bawipa Pathian ai mi man khung si tu a si le ziang ṭul. Pathian ai mi man khung si kan tu a si le mi muang ti thei lo ca khan ti thei tu si le mi man khung kan si ding. Bawipa han mi man khung pawl cu chawni suri mawi tak in chayo an biakinn na khawm men si lo. Bawipa han mi man khung si ding cu mi tampi khawm paih lo le khawm thei lo nak ni lai zan khan i khawm ten tu ti vek pawl. Mi tampi thlacam thei lo cang thlacam theitu si vek pawl, mi tampi lak te te i phur si lo, mah te khan Bawipa biatu pawl Bawipa le mi man khong an si. Minung tami lang le lungawi hlim cu nuam e. Khawmpi caan i Dave khawmpi ti ka mi an tam thei zet cu lam a nuam tuk si khang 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 te mei te bangin la dur doi. A caan ah te lungawi na tlang sang ah Lam a tlak ko i asinain khati ve pau pau kha Pathian diremnak si lo. Khati ve lam nuam bak i nilai zan a khawm ko siang lo. Nilai zan cun nuhau zan a si ai. Ti mi ti ka bol ngai ai ko. Bawipa he mi man khong sin cun mi muang ti thei caan lawng ah si loin mah te khal mi ti pai lo cun ti tu si Bawipa ram man khong sinak si. Cheu sing ta hi taktak te cun aman a khung maw Khung e cheu sing man man khun tuk lai sia ruang si. A mawi tuk le a ṭhat tuk ruang si lo, a mal tuk ruang si man a khun. Zia men mawi ṭhal se lungvar ven tam se man a khung lam lam zik lo. Vut ne zat lan tam se man a khung lam lam zik lo. Ziang si lo ma man a khun a mawi le ṭhat tuk ruang si lo, a mal a mawi fawn a ṭha fawn a mal fawn cu man khun ta si. Bawipa hai mi man khung si cun Thlarau lam i mi mawi mi ṭha, mi felnak le thianhlimnak thawi, mi muanguai ti thei lo zakali ti theitu si hi Bawipa ram mi man khung sinak a si. Cucu Peter le John le James kha man khunnak a si. Bawipa Jesuh Khrih nan va thleng i Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak hmel mawi va hmu ti kha an i that i cu lai ah Bawipa Pathian in a sunlawinak in a Fapa Jesuh Khrih hmel cu a run tlet i cu Jesuh hmel cu ni bang in a tlet i cu tikah Peter le John le James an that via hmel mawi an hmu a ti. Pathian sunglawi seh. Bawipa Jesuh hmel mawi, harsat cai kha le hmel mawi, mangmang cai kha hmel mawi, thinhar cai kha le hmel mawi hmutu si ding cun mi hmel hei ce pan tam a ṭul ho kho. Pathian thawi an pawlawnak thuthup an thei ai ka rel ding a tam tuk ka rel cawk lo ding e. Pathian thawi an pawlawnak thuthup an um thei an um hmu. Bawipa nih an si thuthup cu thuthup timi cu Bible difficulty lampang a si lo. Bible thuarsa lampang thuthup ka ti duhmi a si lo. Bawipa nih an thuthup hmutu ding cu a sunlawinak thuthup, a melmawi thuthup, mangmang ca kan i lung mi tampi mangmang ca kan i thuk te hnangamnak thuthup, mi tampi ṭah ca kan i thuk te lungawinak thuthup, cu pawl nei ding cun mi nai hleice pawl tam a ṭul a si. Refugee hmuahhmuah kan zate thimnak ah Delhi refugee hmuahhmuah kan zate kan SCA in kan sak thlu bang ta kan hlawh in kan sak thlu bang ta se thimnak ah hrekkhat beidong tak le tinguai lo kan um ding. Hrekkhat cu hnamnak thuthup nei tho tho men ding siang zo pawl hnamnak thuthup men cu ve ka Bawipa Pathian a pawl tamtu le a naih tamtu pawl hin mi tampi beidong thina cang ah lungawinak hnamnak thuthup hi an nei theo si. A fiang thei maw? Bawipa Jesuh nu oh sorry Peter nuam a ti tuk i cucun a va nuam e Bawipa hin ah khua kan um ke. Na hrangah inn pakhat Elijah hrangah inn pakhat Moses hrangah inn pakhat kan sak ding. Inn pathum kan sak ding kum khua hin ah kan um ding a ti. Jesuh inn pathum lawng kan sak ding a ti. Ziangruah deute pathum lawng kan sak ding a ti. Minung pathum lawng si ruang si maw si hlah. Taktak te minung paruk an si. Peter le John le James tlan tel kan hrang kala kan sak ve ding an ti lo. Hinah kumkhua kan um ding nan hrangah deute pathum kan sak ding a ti. Siangruah so Bawipa sunlawinak melmawi hmuhnak hmun ahcun deute lo in um khan poi a ti lo ti fiang si. Pathian sunglawi seh. Kan nih cu Pathian sunlawinak hmu duh i ruah nikhat kan hna hmanh kan fehsak ngam lo. Zarkhat kan hna hmanh kan tahsak ngam lo. Tuṭum ah kan nu secretary ta sul ah kan in zirhpi thei lo kan thin i an na dau dau. Tansan ve hlang seh la a ṭha nain. Peter cun Bawipa i sunlawinak velmawi hmuhnak ding ahcun deute lo i um khal hi poi a ti lo rengreng si. Cu pawl par Pathian ṭhat hai a lang tam seh, min sunglawi seh. Kan nih cu amah lo ṭulmi kan nei kan tlaksam le kan thei deuh kan rit um duh. Leite ta sabul kha ṭong ka mang ringring. Kan ni khua cu thlathum voi khat ral tho si la thlathum voi khat tlawng ta le Kawl ralkap tai ka si la thana na ti. Zi a sawn ti. Kawl ralkap le tlawng ta ka ok la cun biakinn a ṭhim dah lo ti. A ral a dai rel cu kan biakinn a lawng thlu ti. Harsa le mangma le beidong caan ma Bawipa ti ṭhahnem ngai tai ma ngai ngai si. Malte hlawhtling lo awmi do cu Pathian a thial le va thei nawn lo kan va tam em. Hrokhrawl Christian na si. Pathian pum a thei lo, pum a thei lo. Mi pek dan a thiam vekin sungsal dan kha thiam tu kho ko. A to a dawh cun a chem a si mei. Peter i na kan um lan ning a ti. Bawipa Pathian lung awi ma cu le. Awi hlah, Pathian a kawh hngal. Hey, khakha ka duh tawn mi ka fa si amai thu lo ngai ah ti. Khatok khala khan. Peter hi na kan um lan ning a ti. Pathian in Peter nang si in duh bik tu, ka sim lo na hum in duh bik tu nangmah si na ma ṭha em a ti lo. Ka duhdawtmi ka fa si amai thu lo ngai ah ti sia ruah so khato in um lan ding Pathian ka ti lo. Curuah Bawipa kan duh dan kha hin amai thu ve ke duh ah hin a lung a awi si. A thu lo ve ke duh a thei ho ko. A thu lo ve ke ṭan a thei ho ko. Pathian hi maw a thu lo ve ṭan ti sa ṭan ṭan he Bawipa lung a awi lam lam lo. Cucu kan duh tawk mai ke. Kan vun pe hi lo lo to pakhat te in Peter cu ziang tik hmanh ah a ngol dah lo. A va ṭha lo ma ve. Mathai bung 16 ca 20 luan ni luan thumnak lam an zoh si le. Bawipa Jesuh dungthluntu pawl lengah Rom ralkap pawl in kai ding, cross par in khengbet ding, in that ding, lawng te in tuah ding, mualpho se ding, in ret ding a si a ti. Cu lai ah Peter in Bawipa na pa cuti le harnak le thihnak cu thleng hram hlah seh a ti. A zaang a fak tuk. Jesuh Peter i va ngai le mi va duh e, dungthluntu lakah nangmah lawng si cu ve ki ti tu ka va lo duh e va ti maw? Ti hlah, Satan ka dung ah tla naw a ti. Nang le kei sinum na siang tina kan ti ke. Tawk seh hi tiang minung tak in a dung ka thu ni amah ka zaangfah le ka ṭan tuk i ruangah cu leng na pa thleng ram la seh ka ti mi si ko lo maw? Satan ti te maw i ti tawk seh ka thu non har kan ti ke. Si lo maw? Daily Gospel Kohhran nu hol pawl crusade in sawm bal hi nan thuphan men sin nan duh taktak a si lo. Nan piangthar taktak a ka lo zum lo. Crusade in sawm bal in sawm men, lumuzi men in sawm a si ka zum. Pathian tu nan duh taktak nai lo vaw lo ti chiam se sian ti ning a ke. A mel thawn a na to le chal ma thawn in ke in cham that men ke chu. Khawm de nan khawm non ke nan khawm lo men thei lo kho. Ziar ti la ke ngol tum ri minung ya ong chu. Nikum January thla singai ah crusade ka hun ṭhumh sak i Malaysia i rualpi pawl in crusade hmun rak ṭhum aw khuate lam ah in ti. Singai khi mai seilen nak ni cu ka ser ka vei ve lu tuk i hlanlai ABM san nun hin nung lai hai kho. Singai ah musik a hung toi khuase in a zir lo cu Pu Lal Lian te unau lo an zir lo. Cule ka Pu Lal Sang thawn. Cu lo cu an zir thlu i Cu mi ṭum ka timi cu ai kan khua pawl hi ka lo zoh ai ngol ding thil si ka lo neih hai ka ti. Nan ngol ding ah ka neih rih ka ti. Ziang ti lai ka ngol le ngiau kiak ri a mo ha ko Pathian tu ka taksa dan khala. Me ting kali mai thu sual mi a ong min la cun kan nak zang ke si han ma ka ti ngol le mi bom la ma tu mi tum lo. Mi thuṭha simi duhsak te nun in sim na le thuṭha an re hai a ngol na lam sin tak uri bo bob sam ne fet fet to pon si ke paki ba thin lu kel koi ngai ngai. Peter cu Bawipa Jesuh Satan ka dung ah tla naw ti a ngol lam lam lo ho ko a nun ni cu na ko Peter i nun thu thup kan sak le rabi hi tluk i mi thin tawi, hi tluk i mi thin rang, hi tluk i mi piat ta, hi tluk i Jesuh i kawk tam mi, hi tluk i mualpho tam, hi tluk i mi rethei le fara luk thlun tu an um lo nain anih tluk i thlarau lo suak tam an um cuang lo. A nun thuthup cu a ngol dah lo te pakhat a si ve thotho si. A nun thuthup cu mi hna i Jesuh a duh deuh ta hi a si. A ngol dah lo, a ngol dah lo. Kan nih hmuah khawm fe zong nupa mal te kan tong do cun ka man zong he kha fe tlang ka pai lo le va khawm ka khawm lam lam si lo kan ti. Nan pa man na bia. Cia cu khawm fe zong khawm fe zong mal te phu dong khawm kan ṭhum ṭheo. Khawm fe zong nu le pai mal te ti do cun khawm le ka pai lam kan ti. Ziang ruang hmanh ah Bawipa i kan ngolhsan lo kei u. Mipi tampi in Jesuh an tlangsan thlu i dungthluntu pawl in Bawipa mipi kha sakhan tlan thlu ko na suan ti ding an ti. Ai cu ti maw nan ni te nan ni tal cu nin thlun ṭen ṭo lo a ti maw? Ti lo nan ni te ka hnen in tlan nan duh maw a ti. Zohhmanh an ṭong hna na Bawipa na hnen in kui ah zo kan tlan ding na hnen ah kumkhua nunnak um si ti kan fiang a ti. Pathian sunglawi seh. Bawipa hnen sin tlan na ding dah hmu lo mi tla cun ka va duh em. Ziang ti vek in kau khana kau anu papa a lo do a lo hua si khale pastor pa a lo do a lo hua kana si le na du a lo tling lo khale Bawipa Pathian biak le thangthat cu ngol san chuang ah na sung deuh deuh men ding. Thutak do cu fungzum si vek ti Bible in fungzum khi zum zal in phuna ja si to la fungzum kha a pak sui si ke mo na ke par ke. Thutak do cu fungzum si vek a ti. Ziang ruang hmanh ngol lo tu pawl pi ṭai nan thinlung tluang tam tak thinlung tluang tam tak nei tu si pi ṭai kan ni thinlung cu khe kan thinlung cu ke ma ki ba nge ro fe fe mi thu ṭha le le ti san si ko ti ring ring meeting kha le mai thu a tlin lo cun meeting in piang i meeting speaker tuan tum ring ring hoi tum bak din nga lo ho ti le hoi nga lai ding i asinan ke ka ngai dan ring ti ring ring nan ngai dan a ṭha bik sila prime minister ta lo khun sa ba tia kho kha hin lai man tuan thena ke ka ngai dan ring ti ring mai thu lo tu du lo sila ma in so mi so ma khua man in lal man hril ta lo mi ke ka ngai dan chu ti ring me ti piang mai thu lo chu du lo thu tlin lo me ten ka tak sang ke si han bang ke mi sualnak le mualphonak le beidongnak nar ni bawh la la pi ṭai nun thu ba kha ve ka tel lo an ne tlai tluang e a ngol ve dan e Bawipa na ne in khuya sam an tlan na ti Bawipa ne sin khui man tlan na um lo unau nu le pa ngai o nupa remo lo na le nupa buai na khali Bawipa a remo na a sak the si Bawipa i pan deuh te bo Innsang le thena le beidong le mangbal na pawl mu phi sin na khali a tu tai tha tak a mai ne tho tho um ni si khom zong sia ka pia da buai na in sa na khale Bawipa ra pan tho tho na ngai mi tu than tha le na sa mi hla mang khalin na nu na ren dai na tu thei sa tho tho ni si Curuang si Peter nan ne sin khuya kan tla na ti nak sang ziang ko man Bawipa ngol san hau si ngol san si si lo ngol nak in pakhat te thu fim ka lo cha ta ning ngol nak in hlawk nak ziang tin man a suah pi da lo ngol nak cu sut nak dia suah pi si curuang thu tak hi ngol san hau si re ka cu kan fanu kan fapa ta in thi san si le thlathum thali lai ta biak in pal du lo kan um cu Ven kan ral cia ma sakhua nge rel ka mang re Jesu nan fanu fa pa thi ruang bia nan ral cia ma bul ti nen than mi lai bang fanu fapa thi zun ngai zun tuar lunglen nak thin har nak ma bakal bawi pa na dai nak ma ko amai na dai nak si ti kan thelan kan pan chuang lo kan chau chuang ne si lo mo ziang rong mana mol sa lo si ta bangin a man tlak si ding chun mi ropi pa si ding chun mi hmantlak pa si ding cun mi rinum pa si ding cun pacang ṭha nutling ṭha pa si ding cun mai thu lawng si loin mi thu kal aa netpi thei tu sin nutling ṭha pacang ṭha si duh sawn lo kho. Cu ruangah zia ruang hmanh ah Bawipa kan san lo si ko hna zia hmanh leo buainak um si le kan tuah ṭuannak kan hlawhsam i thluachuah kan hmu lo kan co lo kan si le Bawipa i mon san chuang amah hi pan deuh deuh u si. David khal Bawipa Pathian in nun a sim tung. David mipum siang na tum maw? Bawipa Pathian David a cawisang deuh ral a neih ter deuh deuh ralkap a nei tam i mipum an tam deuh deuh Pathian rinsan tum nawn mipum a siar ta. Pathian a thin a heng. David in mipum a siar thlang maw a ham bang tha tiin David in hnenah nun simnak a thlenter tum a si kha ngai aw. Thil pathum hril aw ti David hnenah A pakhatnak ah na ram sung i kum thum sung paam thlun na duh a ti. Thla thum sung na ral pawl i a sung a sami lo hual i ral ṭih ruang i tlang rero na duh a va har si thla thum sung tlang ding cu thinphang i. A pathumnak ah na ram sung i pul tlun kha na duh. Thla maw ti David thla tuar va har tak e kum thum sung paam tlun ka duh ti le a rei tuk. Thla thum sung ral ṭih tlan ka duh ti le a har tuk. Ni thum sung ah ram i pul a tlun cun an cem thlun a minung hi. Khili ngaihnak ti ngaihnak a thei lo. Cu tluk i harsat mangbang beidongnak a nun a thlen caan hmanh a si a ti thotho a. Oh, God, prophet God ka bei a va don ka mang va bang tak e. Asinain hi ka beidong le mangbang na hi minung te na cun ka lupi cuang lo ding. Bawipa Pathian nen thotho ah ka tluk lupi ding a nen ahcun ngilneihnak zaangfahnak a tam a si a ti. Pathian sunglawi seh. Ziang ruang hmanh ah Pathian nen kian te tum chuang lo Peter ka thotho a si. Ziang ve harsat mangbang beidong sipuai chiahnak le ziang ve hlawhtlinnak le lennak kan tong kan si le lennak in Bawipa lak in ngolter hlah seh. Tlaksiamnak in Bawipa lak in ṭhen hlah seh. Amah pan ringtu kan si si le nehnak kan co ding a hmel mawi hlei cia kan hmu ding Christian nun tlai tluang kan si si. Pathian rem a ti le tuzan ah sim pe kan tum ve ding. Pathian thu kan ca hrang thang sung ram seh. Amen.